bean square raw color na color ja gutti hoa nai chamra inkai boil korike na khabo fry korike na khabo inkai ase ajikali season to itu ase piche gutti ulai jao gutti khabo aro itu ase tita gutti itu beshi BP thaka mano aro blood pressure aro sugar itu ti boil korike na kha nahile pi jolai ke na kha beshi bhala ase BP karni aro blood sugar karni koike na apun ke janai dia ase aro itu ase brinjal itu to le ami kan fry korike na khai thake jolai ke na ulai ke na naram hoi jale bahar la chamra philabo chutney banai ke na pi khae tomato anchana koike na apun ke janai dia ase aro eti tita gutti pe ase aro eti apun sob thakibo iskos itu to sabji thik pra banabo kati ke na boil korike na khabo boil korle beshi taste ase kunba to fry pi korike na khai thake aro itu green chili to le enika kacha ti nimak ti inga korike na kha pi beshi taste ase aro ajikali naram season ase naram ase to chutney banai ke na khaile pe ekdam bhal ase koike na tibe apun ke janai dia ase aro itu sob pura tasty itu kamra choto to boil korike na khaile beshi tasty mongsho khabra to mongsho hi bhala ase koike na apun ke sob janai dia ase de koike na apun ke janai dia ase bhal pra sabi aro sabji ti inkai ase aro lai pata pe ase aro utaki lavachna pe ase alebe lavachna to beshi sundar ase hi beshi moja ase de tu lavachna to le pokra banai ke na kha to beshi taste ase de olop choto kati ke na to apun pe inga khabi koike na apun ke sob janai dia ase de thank you all it's my channel please subscribe me